Lapar gue nih. Sama, emang lu doang. Pesen makan Gi. Ntar dah, gue telepon dulu. Yaudah buruan, gue lapar gue nih. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan jangan di pizza ntar jauh. Ada yang bisa saya bantu? Maksudnya ada yang bisa saya bantu? Mau. Mau pesen apa ya? Siapa yang mau mesen? Orang saya mau beli pizza. Ya. Iya. Lah sama aja toh. Yaudah ya, 2. Yang 1 pedas. Gue sedang aja, nggak pakai toge. Yang 1 sedang ya bang, gak usah pakai toge. Rantang penjara, lu kata lu mesen ketoprak. Lah, adanya ketoprak kan. Bukan adanya ketoprak. Sapu kantin. Yaudah bang, Buset, apaan yang udah lu? gak jadi. Lah bocah nggak jadi bader amat ya ngerjain gua lu romanya. Abangnya marah-marah mulu kan. Lagi dapet kali, Pi. Kancing nenek-nenek. Yaudah bang, teleponan ntar lagi ya bang. Saya lagi sibuk nih. Ujuk dimatiin. Ketemu lu, awas lu, gue enderin lu. Tukang bubur sekarang aneh-aneh aku.